Moni nonse takulandirani posa chedwa apa tikupatsirani zimene ayankhula Dr. Michael Ussi. Boma balibera nyiwani. Dr. Michael Ussi ndi president wa Odia zake alibe mlandu koma paka dali pano ndi vice president wa dziko lino ndipo iwo ayamikira ma manifesto ama president wonse ambuyomu koma chodabwitsatu pomwe anangoyamikira manifesto ya president Dr. Lazarus Chakwera anthu kunali kukuwa tatiye tiyamvere Dr. Michael Ussi. Manifesto amene analemba Abakiri Mulusi ndikunena ndine president wa Odia zake alibe mlandu. Manifesto a Abakiri Mulusi anali abwino aziko lino. Manifesto a Bingu anali abwino for this country. Manifesto a Joyce Banda abwino for this country. Manifesto a Sapita Mutharika professor abwino for this country. Manifesto a India Chirima anali abwino for this country. Manifesto a Chakwera anali abwino for this country. Kama funzo mati chifukwa chani sizikuenda munimve ma manifesto onse chimafuta nachi ndikukama manifesto onse makalabu ino chimafuta ndi chani anthu ogwira ntchito mboma amajabela lifuto ntchito andalefe ndogwira ntchito mboma ndi anthu amene tinolafika sitingana kuti ayi munthu wakumtandiloko wazayipisa mboma muno iya kugwira mmeneko ngati pali kusonya zala ndi ndani kodi amene tili mboma ndipo anabenthulako za zina zimene zili mu manifesto awo a Odia zake alibe mlandu ndipo iwo ananena mfundo zitatu izi. Ine nikona ndikuna kuti ena andifunsa manifesto yako ine naliti ngati manifesto yanga ndi masula kuno muno pena bache kuti anthu ayimve koma manifesto yanga yayikulu imene ayesa investe season na zambiri manifesto yanga zinthu zitatu. 1 kumanga wonse akuba mboma. 2 kuchosa wonse amene akulepheresa ntchito kuyenda mboma. 3 kutamangisa onse asale akuno amene kuthanzira kuba mboma. Pamene tikumvetsera mwachidwi mfundo zimene a Michael Ussi anatsitsa dzulo musayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Timerezanso titakukhala ndi ma manifesto abwino koma anthu ake ngati ali omwewo nothing will happen. Ndiye chimene tikunena ine tikunena kuti mumve napanga filimu yaka muzubanda azimayo akutoka mandipe pali chonja lili kuti lilipo ndinapanga filimu yaka muzu chifukwa chani ndinali ntawerenga zimene kamuzu amachita nditapita ku England nafufuza munthu amene amamuzuwa kamuzuyo ndikumamfunsa amene amaganizira ndikuyamba kumvesesa waye kamuzu kukalakwa mboma kuti wabandalama amakutani kumanga kutosudwa ntchito opanga zopusa asale amayi munoma uthamangisa ndikuti muzandikumbukira ngati nthekali ndi moyo tizafusana ndikakausizakhala ndi moyo muzanena kuti Michael Ussi anakamba izi zitatu zimene anthu amazizemba zitatu: kumchosa ntchito anthu onse ononga, kumanga ndi kuthamangisa amene akuononga. Mwanena inuyo za polisi lero ndi malandira alendo nakumana nawo ku Dubai ndi akulu ena aboma ndikugwirizana kuti ntchito yende mwakati amene nakumana nawo lero izisanzo zabwino za anthu ena akhala mboma ndinawuza komweko kuti wamusasiye mpange izi lero anabwera kuzandiona kuzapereka report tapanga izi kapereka ndalama izi tapanga izi tikati tizichera kuti aliyense akapita kunja kukagwira ntchito akabwerako ndikuti komatu ndine olemera chifukwa ndikukwera ndege ndikupita uku
chokwerera ndege cho ndikukwerera ndege kuti tithandize anthu opanda mayina amene ali m'midzi. Ine ndikukamba izizi mokuwuzani maona mtima. Lero muli pano bibi ndiyang'ana ineyo vice president wa dziko, asilikali onsewa magalimoto lizakhalapo siku lina anthu azakhala bibi. Ndapita zonsezi zatha, izi zakutha. Aliyense wa inu mukasankha udyo mukuzotusankha chabwino ndi tchimo kwa inu, mukupweteka anzanu. Chimene ndifuna kunena ndichonena kuti tikamati audience ache alibe mulandu, ukamadya zako chinkhala bwera ndale sumasusukirayi. Koma ngati ulibe abwera uyu bwana omwewo apereka kanga chepe wapita. Abwera ena afikeso muchia bwana omwewo kuti wawo basi apereke apita. Ndiye kumazifunsa funso abwana omwewo mwapa kakangati mwalandira kangati, ndi chani chimene mwagwiritsa ntchito ndalama imene yoyo palibe. Anthu mukachosa mu mphawi amavuta kwa potokola. Mkona anthu ena samafuna kuti anthu achoke mu mphawi for easy manipulation. Koma inu mukane mudziwe chimene mukufuna. Pamene Mulungu amakulengani sana mulenge tu munthu kuti akhale osauka, amasauka chifukwa cha munthu wina amene ali paudindo. Ndiye mutanifunsa ineyo kuti kuli mboma ukupanga chani, mundisatire zimene ndimachita. Ndimanena kuti ntchito yanga ndikugwira ntchito yanga sikusunga ntchito yanga. Iyayi chimene chili cholakwika chimanena chili cholakwika, ichi ndi chabwino, ichi ndi chabwino. Why? Ndizafa ndekha, ndizalowa mbokosi ndekha, ndizawuluzidwa ndekha. Zonse zonamizana pa dziko lapansi pano kuti iwe ndine ndipange zakuti likafika siku lopita lapita. Nonse muli pano ndikuwuzani aliyense paeka Mulungu akukuonani kuti uyo vutula chila kuti, uyo vutula chila kuti, uyo vutula chila kuti. Safuna mukhale osauka mpaka na kale. Audience zake alibe mulandu ngongole. Mukalandira ngongole muzibweza. Chifukwa alipenda kalandira ngongole sabweza. Anzao kumavutika. Chisanzo china audience zake alibe mulandu babera pano kule ndikugwira ntchito ku Adra ku area 23 ziti kwachiuzira kumene koko kunali bambo ena akitimali bambo kampika. Ndiye timamwena tili kwa Adra tikafika kuona gule wankulu pena kuvinira ndimati luso tui ndiye popereka ndalama makocha basi pang'ono ndiye nafusa kuti tikaita na bandi kuti bwera izayimbe timafunsa kuti chazingati ndiye amatitaja vintu kwapasa. Tsono gule wankulu akavina achisamba akavina ingoma ikavina andalefe pakuti kuti tapase zingati audience zache zimene ayi. Awanso akugwira ntchito ndi luso ili wina abwera ndi magitara basi mutichaja bwanji, wina abwera ndi ngoma impasa bwanji. Iyayi moti unoko magule amene avinawa, magule amene achisangalatsawa, amene wawa adyezawo asakaye ndi mulandu. Komanso tsiku limene lolo ndili ku Adra chimene ndinachita mpita ku area 23 kwachiuzira ndinanena kuti kwadi mukuziwa gule wankulu kumtenga kumalayi kuno kupita kumayiko azungu ndalama zake sizamasewera. Tasekulani makomo nawonso aone mayiko ena apindule chifukwa cha luso lawo.
ndiye poti imati ni mizimu ndiye ndiko kuuza na afumu kuti ine sindi aziwa ndi mizimu inu tilankulane kuti mwatifikire ku mizimu uko kuti mizimu yo ione za mizimu. Azimai ali hapa akupina apina akufinira muntu iyayi akufinira muntu amene ali ndizaki iwo akamanyamuka ukafika kunyumba ndiye mwina ana madaba kuti mali kuti bakali pano ndikuuzeni pamene ndi magawa fetereza minda mwa wanthu ena madaba kuti kodi uyuyu akutani ndikamachita chinthu ndimakhala kuganiza natenga fetereza kuchokera kumwera pakati pano pang'ono pakana kumpoto ndimapita m'minda ndimakapereka pita pakhomo kukapereka ndimafuna ndione kodi fetereza uyuyu ine ndimapetereza uja ndimapereka dala ufa ndimatenga ndika kupereka ndiye ndimafuna ndipange assess ndikamaliza ndione ni matumba angati amene abedwa matumba angati afetereza abedwa aufa ndiye ngati mene abedwa ndimapanga zimene ndimapanga ndili kwa adra sana abedwe anakapeza anthu wake ndinkuona ku audience aja alibe mulandu anthu kuti kodi Michael Usi ali ndi ndani anthu aja ambiri samadziwika ndili ineyo mayi nazitwene akondowe anyerenda aufi anthu ochepa apapa kuchoka ukuku timangofika pansi mma area chifukwa chani ngati kuli kubera anthu ndi apa the National Executive Committee, the regional, the district, the manager regional, national, jani, the ainyeke akumuzi, achipani akumuzi. Mai kabela ni mai banali. Mai banali kabela ni noko. Tukasa ni kisanso. Mai awa ni mai banali iwawa sindifuna kuchula zipani zina ndingoti kuna life ziko tamomo kuna life awa nalo otumidwa panga chakuti anali bakulu ajapanso kalipilidwa chani je ine inanina kuti mukuziwa ifeyo ndimauza ataka tikupanga drama kuti tili pa stage kupanga drama ndimauza kuti musamale amene mukupanga drama mona ngati ndi madolo enieni amakhala kuti ali ukwa kubonerani omene tikulankhula pano sikuti ine wanzeru kuposa anthu onse pakati pa inu palibe wanzeru kopsa kuti akanatere wanzeru kuposa ine kona timati kukapa udindo uziopa Mulungu nakuti wanzeru kuposa iwe sumuziwa kuti ali basi awa ndinauza kuti kuyambira lero tikupanga ni training kuchokera pasi apo ndakana kukhala national director wa Azimai Malawi ndiye amaopa ine sindichana tiyayi tinatumiza training lero kutoka ifepo amadaba kuti mai banaleke atiwo awa chimodzimodzi inuyo lero nyengo zanu zitakusitirani zikumapikatereza ine ndimapanga yatinga zangu nazimaiya ine sindimafuna kampeni yongolankhula zinthu zimene zilibe umboni
ine mene mukundiona panopa ndimanena kuti zinthu zitakuthekera wina aliyense, zitakuthekera wina aliyense. Ine ndikukula ndimapemphera kuti Ambuye Mulungu malingana ndi saizi yangayi ndifuna ndizakhale mphunzitsi wa ku primary. Ndimapemphera sango ndipanga mphunzitsi wa ku primary, Ambuye olo ine ntamwalira ndizapanga kuti zikomo mwandifikisa pamalo malingana ndi mmene nalili. Ena akamandiona lero kumene ndimachokera amangopukusa mutu koma kucha kuno kuli Mulungu. Awa tina vice president awa ndimapita ku primary osabala nsapato sukulu kumalipiridwa ndi anthu. Sukulu yanga yonse maiko ndayenda konse amandilipirira ndi anthu ongomva chisoni kuti komatu uyu akangena linzeru timulipirire. Ndinafuna kuposa msozi 2005 pamene boma la Denmark linandiitana kuti iwe ubwere ku European Union Parliament uzalankhule uzanene kuti chitukukodi chanu. Anditenga ndayima mu parliament ndipo ndiyangati mu Africa alankhula ku European Union Parliament ochepa ndikulankhula kanango bwera kena kache mutiko mwanga kuna kuti background yanga kuti lero muli pano inuyo bamba sanana zona maika sanana amafuna kukumbutsa zakale. Ine ndikulankhula ndiye picture yanga ikubwera yakale kumene ndikuchokera kumulanje ndikufutika kuona akhalakhala azungu. Ine pano ndikulankhula ndiye ndikuti ngati mwana wa bambo wache amunthu ineyo bambo anga simbaziwa nalopanda zina tsakwaziwa mayanga chimozimozi wonse usapita ku sukulu koma Mulungu ndikukasintha zimene zozo mpaka na lero ndikati aushawo ngati Mulungu apangana na zimene zozo sangale pete kupanga nanu msifu musataye chikhulupiriro mpakali panotu ndikuti ife timakufula ikamavumba kutenga mbale makapa masi kapa mayi kuti tumakafune ni nkhuni. Ine ndimaziwa kusinja, ndimaziwa kusefa, kupeta mbale, kupiga, kupanga chidulo ndikuika mchelele ndimaziwa. Timazola sopo, tikasamba, kasukila mjenga, kutenga sopo ndikuzola. Kukayamba na ndianza kwa iwala mwazola sopo, ukatupanga kulipa kubasi. Ndieno, mau akandikukamba ndikuna kuti Mulungu akakunyamula kukufikisa pamene popo uzipanga mantha kuti kodi Mulungu afuna ndipange chani. Kona ndikukuuzani kuti kwa ineyo ndikamakuona ndi apapa ndikuona temberero, ndikuona daliso. Ngati ndipanga nanu bwino daliso, ndipanga nanu udyo temberero. Kani zonamizana zinatha. Tiuzane chilungamo pano. Cholapika ni cholapika. Chabwino ndi chabwino. Tiyeni tipange zinthu zoti zikuthandizeni pakhomo panu ndiye moyo wanu. Pakhomo panu aliyense muli apa kuyambira uku. Pakhomo panu ndiye moyo wanu. Mmakona lazima kuzuka ndikumaganiza ndikanapanga chakuti ndiye mafumu ndifuna ndikusimikizireni pano akandiloleza pakali pano akuti ukatenga chinthu kupereka hand out ndiye supanga nawo chisankho. Koma akandiloleza kuti ayi izizi si hand out, mafumu ndikuuzani anthu opanda mayina makomo mwanumo ndikupasa ndifetezo wa ulere. Zimene ndimachita zija zichitika. Romano ndinena izi palibe kuti uyu wa MCP, uyu wa DPP, uyu wa Ford nanga tali munthu ali osowa amene yo aina athandizidwe. Musamasankhana mitundu, osamasankhana mitundu. Tonse tili pano
ndife Malawi koma soti manena kuti mmanabisa kwanthu kwa basi ineyo pakali panopa atumbuka ine ine kapena ya mafodi koma kuti ufufuze upeza kuti uyu wapanga chibezi pezira kondana uyu wakafufuze upeza kuti ndi wachipani chimene chimanati ne ayi upeza wa kongresi wapereka mimba ku DPP kondana tikabakondana palibe china chili chonse chimene chizativute tili pa dziko lapansi mawu akukwera zinthu katundu kukwera zinthu katundu akukwera tisazembe zona katundu akukwera koma ndikuuza ni izi ena azikunamizani ndikabwera ineyo katundu ameneyo ndimusisa mumuze kuti dziko lake liti akukunamizani mupita kwina kulikonse dziko lapansi katundu akutani koma kusiyana kwake nako pamene katundu akukwera zina ndifanira kuti mulungu anena kale masiku osiriza izi zizachitika koma boma ntchito yake ya boma ntchito yake ndikuonesesa kuti anthu akukhala ndi ndalama zambiri kuti katundu akamakwera iwo sakukwera katundu akukwera iwo sakukwera imeneyo ndi ntchito ya boma mamaini athu ndi migodi imene iyi tisaberedwe onse akunja akubwera kunoko kuti azitibera thamangisana zipita kwawo maiko ambiri akulemera kuja migodi tikatifetereza tikawefetereza tigawe tikati anthu alandire ngongole abwezenso chimene ndifuna kukamba anthu akhale ndi udindo boma likhalenso ndi udindo ndikukuwuzani mulungu wapanga mbali yace mulungu wapanga mbali yace pano njena ndinenenso ena kumalemba zambirimbiri wanena zakuti ayi ine chipani changa ndi audience yace alibe mulandu sindipanga comment kwa manifesto ya chipani china chilichonse. I want to repeat, ine sindingabwere pano sipanga comment manifesto azipani zina ayi kumena unitopola sikano manifesto mene siri bwino imene yawo kamena ili bwino ayi ine ndiyang'ane zanga ulenje umasimba wanani kodi wako ulenje umasimba wako ine ndimakhulupirira kusayambana ndi anthu kudana ayi aliyense wa inu akapita kama kagona aziziwa kuna kuti Michael Usi wanda kuti ali pampandopo kuti ndikhale daliso kwa inu aliyense paika osati kumushayirirani iya soti ayi vice president umapita kwina kwa chifukwa chani ndi madaba kuti kodi inu ineyo ndi mavina mbuyo kuvina ndi anthu kuvina ndienda saluka vice president ndi anthu akuvina popo ndikati ndivine ndi vice president tikavina vice president ine nditha zimenezo ine msindipha ine mukangoliza ngoma ndivina nawo kandi nyimbo ndivina nawo sindikufuna munthu kuti pakati iwe vice president ine munthu wache si ine zawo vice president izi zizatha idi ntchito mulungu tifuna iye tipangirane kwina ndi mzake zabwino. I can promise you kulina kuti amati ukanama sikuchira kucha kuto ni makalapo ndikuzeni mashado muli apa ma MP ni makansala mukadalira boma kuti ndrama zichoke kuboma muzikapangira zitukuko mwaukonda boma limapereka ndalama kuti mukagwirire ntchito koma inuyo mukhale ndi ukadaulo omalemba ma proposal kuti muzikapeza ndrama kwa anthu ena kuti muzithandizikira boma silingathe chilichonse iyani ndiye ndimaona list ya ma president tilipo ine kuyang'ana ndikumbabale tonsefe koma ukayang'ana zimene zozo ndikukuza ni chilungamo china chatipangisa ife kuti tichuluke
sichinatuya ena tikuzowa kuti sindingawine koma basino ndingofuna kuti basino ndiyitanidwe pena pache andikupikize pena pache kapena iyayi yera kuzikonda zimene zonso tili ndi ufulu aliyense ukapata chisankho koma listi imene ijayo kuyiyang'ana kuti achuluka chotija ili ndi tanthauzo lachenso. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, makolo, ndifuna ndikupempheni tiyeni tilimbikire kugwira ntchito, tisakhale anthu ongokonda kupempha, tigwire ntchito. Anyamata mumajiya zabwino komano kuchiya kumene kukuti kuthandizeni kuti mukhale ndi zanu. Ibwera nthawi itu kuchiya simuzakwanisa, muzakhala mutakula makalamba. Ndimauzanso konkuno kandi kwa nzanu kuna kuti nthawi yakwana tsopano kuti muzisankha. Munalipa mavuto osiyanasiyana, maona kuti kodi munthu anthu amene akutithandiza kandi boma kandi yachi ndi ndani, amene amakuyang'anani ndi ndani. Nandipereka chisankho choti ukakhala ndi mkazi wako kuyambira mamawa ungomuzunza ungomutukwana kwada usiku ma